nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, mying ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni October shata 15 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata 60 ta 13 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai hpang, nawku hpung labau lam hte simsa lam hpe jawm makawp maga ga ngu ai lamang, de a hpang, buga ndau lamang hte yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Luka laika daw kaba 11, kaji 37 kaw na 41 hta na rai nga ai. Masha angawk ni e, shinggan maga galaw ai wa gaw, kata maga de mung galaw ai n rai ni? Rai timung, kata de rawng ai arai hpe alu jaw mu, shaloi yu mu, nanhte a matu nlang san pra nga na rai malin dai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na kabu gara shiga hta, lusha n sha shi yang, lata kashin ai gaw, Ju masha ni a matu jasan jaseng lam matu sha n re, makam masham a htum tara hpe hkan sa ai lam mung re, ndai zawn san seng lam galaw ai hpe Madu Yesu ninghkap ai lam gaw n nga ai. Hparishe ni a myit masa hpe sha n ra sharawng ninghkap ai lam re. Shanhte ni gaw tinang a htum tara hte nawku daw jau ai lam ni hpe gaw dingrun hkan lang hkan sa nna, kalang lang makau grup yin e matsan jam jau ai ni hpe karum shingtau na matu gaw, shingdu kayin malap mali rai chye nga ma ai. Shing rai, Hparishe ni gaw ntsa lam hpe san seng hkra grai sadi ma ai rai tim, shanhte a myit kraw kata e gaw n hkru n kaja, zai ai ladat ni hte ka-up nga ai. Masha ni hpe n tara ai hku mara tam nna, hkra machyi hkra rai galaw chye ai ladat ni hpe anhte yawng koi yen sa nga ga law. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shana ya na, nawku hpung labau lam hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa ni, ya nawku hpung labau lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta e, Wa Jau Thomas Reston zunlum hpe shakram kau da ai lam hpe kam hkren ya na nngai. Kasi pyaw la ai zunlum buga hta Wa Jau Reston gaw buga hpung masha ni hpe grai myit kap ai hte, shaning 20 jan ning na hkra nga nga yang, n myit mada ai sha, Myitkyina ga jau tai jawng kaji up wa galaw na matu, tsatsam hkrum sai rai nga ai. Wa Jau shi zunlum kaw nna n htawt mayu ai. Rai tim, ntsa de na matsun hte maren sha-ang ai re majaw, shi mung madat mara let hkam la sai. Zunlum kaw na htawt wa na maw ai shaloi, hpung masha ni hpe myit n pyaw ai lam n kam madun dan ai majaw, zunlum kaba na Htang Wa Seng Kawng de hkawm sa nna, shi hkrai lagu hkrap ai hpe chye lu ai. Wa Jau a hkrap myiprwi gaw, anhte buga masha ni hpe gade daram myit kap manu shadan ai ngu ai mung rai sa na re. Wa Jau a myiprwi hpe Wa Karai Kasang kasut kau ya u ga ngu, hpung masha ni yawng a malai Wa Jau hpe shakram ra mat sai. Wa Jau tsun ai, Myitkyina de rai jang, masha law law a matu ap nawng ra ai majaw re, nga ai. Dai gaw, jau ni law law hpe shapan shalat ra ai ngu ai rai sam ai. 1969 ning hta Wa Jau mung Myitkyina Aung Nan kaw hpaw tawn da ai Jau Tai Jawng Kaji Minor Seminary de du lung wa, jawng up lit magam hpe 1978 ning du hkra galaw gun hpai lai mat wa sai. Wa Jau Redstone gaw anhte a buga kaw nna 1978 ning jawng hpaw wa ai ten, shi a dai daw buga rai nga ai New Zealand mung de gade n ja n hpra ai rai tim wa mat sai rai nga ai. Shi hpe Myitkyina nbungli pa de Wa Jau Thomas Nawhkum Lawt Naw, Wa Jau Joseph Kaw Lu Gam yan hte ngai ndai laika ka ai wa hkum nan mung sa sa lawm sai. Nbungli pa e, Wa Jau Redstone a hkrap mayu ai myi man nsam hpe dai ni du hkra myit shingran pra pra mu nga ai. Shi a dai daw buga New Zealand mungdan de bai du wa ai shaloi, chaplain jau amu hpe matut gun hpai let, sasana hkrun lam hta shakut nga yang, 1982 ning hta shi a dai daw buga kaw Madu Yesu hta wun doi mat wa sai rai. Buga kanu kawa kahpu kanau mungdan hpe pyi kau da nna, Zunlum buga hte Jau Tai Jawng kaw ap nawng shakut shaja lai wa sai Wa Jau Redstone hpe Wa Karai Kasang hte rau rai nga na re, kamhpa ai. Wa Jau mung anhte hkum sha ni a matu sumsing mungdan kaw nna galoi mung kyu hpyi ya nga u ga. De hpang Wa Jau Har gaw 1922 ning hta Shwebo kaw nna Manmaw buga de du lung wa sai re. Shi gaw asak 66 ning rai nhtawm, 41 ning tup Karai a magam hpe awng dang ai hte shakut shaja gun hpai lai wa sai. Dingla agut gun nna hkum n tai wa sai rai tim, Jinghpaw ga sharin la nna Manmaw ginwang sha shagu de grai du hkawm sai rai nga ai. Shi hkawm sa ai mung lagaw lam hte she re. Ndai bat e sha Myitkyina kaw naw nga ai ngu yang, ya na bat e gaw Yunnan lamu ga jarit shara hkan mi de du gale pru wa wa re ai da. Hpang na bat kaw Mogok ga de bai du rau sai. Shi hpung jashawn da sai hpung masha ni hpe yu dat ya du hkra, shi lai sa wa ai lam mayan hkan ndai hpung masha ni hpe naw mu nga ai. 5 ning laman hta masha marai 1000 jan hpe kashing kamun jaw ya sai. Wa Jau gaw hpraw tu ai, n-gup ningmun galu tu ai, sasana amu hta grai shakut shaja sharawng awng ai wa rai nga ai. Masha wa hpe karum shingtau na grai kam ai wa re. Tsawra masin machyi chye ai jau mung re. Kawa majing zawn yawng yawng hpe kanawn mazum chye la nga ai. Dai rai nna shi hpe hkrum shaga chye hkat ai ni yawng gaw shi hpe tsawra hkuhkau ma ai. 1934 ning kaw nna salum ana kap hpang wa sai. Dai shaloi shi tsun ai gaw, mai kaja ai Karai Wa gaw nye a salum a chyinghka hpe akawk hpaw wa sai, ngu myit la nngai. Shi ra nna shaga ai aten hta hpaw ya na jin jin rai nga nngai, nga nna shi tsun ai. Shi a hpang jahtum na hpung gwan ai grai na hkra du hkawm mat wa ai. Shi bai du wa yang, Mandalay de yu wa na matu, shaga ai laika mu hti wu ai. Mandalay de du ai hte rau, a kajawng sha machyi wa ai hte, Maymyo tsi rung de sat sa da ma ai. Dai kaw e laban bat gade n na yang, Wa Jau gaw sumsing mungdan de wun doi mat wa sai rai nga ai. Wa Jau Har bum ga hkan kawan kahkrang shakut hkawm nga yang, jau dung ai shara parishes masum hpe bum ga e hpaw jat la lu sai rai. Shing rai, Wa Jau Pakwek Sinum kaba kaw e sa nga hpang wa ai gaw, Wa Jau Har a shakut shaja ai akyu rai sai. Wa Jau gaw Sinlum sha n rai, Jau Karalus mung Panghkak kaw shawng ningnan nga hpang ai. Wa Jau Kulat gaw Jau Har hpe karum ai hte dingsing kaw nga wu ai. Sinlum bum jau ginwang byin wa hkra, karum shingtau masing jahkrat ya sai Wa Jau Har hpe mung n mai malap nga ga ai. Shing rai, ndai laika hta matsing ningting shakawn shagrau dat ga ai law. Shing rai, naw ngam nga ai daw hpe du wa na lamang hta bai hkap madat la lu na ga ai law. Ya matut nna, Mama Mary Nhpum Ja-an shana ya na, simsa lam hpe jawm makawp maga ga, lamang hpe bai hkap madat la lu na ga ai. Shiga madat nu wa ni, Munghpawng Myanmar mungdan na sut masa, mung masa, hpaga yungga lam, nga mu nga mai lam hte shinggyim ahkaw ahkang mahkra hpe arau jawm jahkrup bawng ban lu na ngu ai gaw, mungdan ting garu gadau taw nga ai lam yan kaba langai rai nga ai. Ya ten, anhte mungdan na labau hta ahkyak dik galai shai ai aten gaw du wa nga sai. Myit mada lam kaba ai hte maren, mungdan ting madang ngu na daram, simsa lam lu la na matu, lai di ra na numdaw numdan ni mung law law wa nga nga. Dai majaw, simsa lam mahkrun awng dang lu na matu, byin lai wa sai labau mawmwi ni hpe mung bai maram masam yu ra nga. Simsa lam lu na matu shakut wa sai anhte a mungdan na labau hta, yawn hpa hkrat sum ai lam ni hpe mung n mai malap kau nga ai. Simsa lam lu na matu shakut ai hta, mungdaw mungdan langai gaw, mung masa pati ni hte mung shawa gawng malai tai ai ni yawng a shanglawm shangun ai lam rai nga ai. Munghpawng Myanmar mungdan shanglawt lu na matu shakut lai wa sai ten ni hpe mung bai nhtang yu ga nga yang, 1947 ning February shata hta, Panlung mare kaw galaw lai wa sai myi man hkrum zuphpawng hta mung, shawa shanglawm ai lam gawng kya wa sai. Dai hta sha n-ga, mungdaw mungdan kata, tara rap ra lam hpe ka lajang tawn da na matu, pati uhpung ni shanglawm shingjawng ai bai nna, amyu baw sang yawng shanglawm lu ai lam mung ra rawng gawng kya lai wa sai. Shing rai, mungchying masha ni yawng shanglawm ai lam n nga ai sha, mungdan kata amyu masha ni a mung masa manghkang, amyu sha ahkaw ahkang hte seng ai lam n nga wa ai sha, shanglawt lu ai Munghpawng Myen mungdan tai wa sai. Dai majaw, shanglawt lu ai hpang, laning mi laman aten, mung masa manghkang hta mahta ai, kasu kabrawng hpan amyu myu byin pru wa sai hte, dai manghkang ni grai n lu hparan shi ai lam labau hta mung asan sha mu lu nga ai. Lai wa sai, 1963, 64 ning hkan, Socialist Party nga nna Myen ladat langai hte mungdan hpe woi up hkang lai wa sai hte, mungchying masha yawng myit hkrum shanglawm ai lam n nga ai sha, uhpung langai a lata hta ahkaw ahkang rawng ai masa lai lajat hte, 1947 ning hta, mungdan gawda tara ningnan jahkrat masat nhtawm, dai gawda tara hpe jai lang asung jashawn lai wa masai. Aten ladaw langai lai mat ai hpang, mungchying shawa masha ni a lapran nkau n shang lawm nna, hpyen masa hte up hkang ai hpyen asuya up hkang lailen ni mungdan shanglawt lu ai aten kaw nna, mungchying masha ni a myit mada nga ai democracy mung masa n rai mat wa ai hpe mu lu ai. 1990 ning hta mung shawa ra lata poi galaw ai laman hta e, laknak lang uhpung amyu baw sang nkau ni hte asuya lapran simsa lam hpe myit hkrum rai nna, mungdan gawda tara ningnan langai bai ka lajang masat na matu, mungdan ting myi man hkrum zuphpawng shaga ai hta, mungchying masha hpe gawng malai tai ai, yawng shanglawm ai lam ning ra lai wa sai hpe mung mu lu ai. Ndai lam ni yawng a mahkrun gaw, mungdan shanglawt lu ai 1948 ning hpang kaw nna, mungdan n simsa ai lam, n ngwi n pyaw ai lam ni matut manoi rai byin shangun lu ai a ru pawt mabyin langai tai lai wa sai. Ndai lam mahkra hpe bai yu yang, labau hta hkaja la mai ai lam kaba langai gaw, buga ginra shara shagu kaw nna, mungchying mung shawa masha ni yawng shanglawm bawng ban tsun shaga lu ai lam mahkrun langai nga wa hkra, hpaw ya lajang da ya yang chyu sha, mungdan kata teng sha simsa lam lu na re ngu ai lam hpe sharin la mai nga ai. Tsawra ai nu wa ni, ya dai ni na anhte amyu sha ni yawng simsa lam hpe ra marit taw nga sai. Laknak shagreng ai hta arang n kam bang sai, kaji dik ai, tsan dik ai kahtawng ni kaw na, kaba dik ai mare buga ni de du hkra, tinang a lamu ga hpe jawng kaja ni, tsi rung gawk kaja ni, gaw gap lu na matu, ru di ru hpang ni jai lang ra wa sai. Dai majaw, machyu pala wan yam a matu n re ai sha, prat dek hkam kaja lam, daw jau magam bungli ni a matu mungdan a ja gumhpraw ni jai lang ra sai. Democracy ningbaw Aung San Suu Kyi kawn, up hkang lam ningnan gaw, simsa lam hpe ningshawng awng dang hkra, galaw ra wa na re ngu ai lam hpe madi madun tsun lai wa sai. Tsawra ai nu wa ni, dai re ai majaw, mungchying masha ni myit mada nga sai sut masa lam, hkam kaja lam, hpaji lam hte seng ai shingran ni chyu sha, simsa lam a ningpawt nga hkra, gaw de lu na rai nga ai. Ndai simsa lam hta yawng shanglawm ai hte, bawng ban ai lam madung tawn let, tara rap ra ai mung masa, federal democracy masa hte galai shai wa ra na re. Dai gaw, tara rap ra ai ahkaw ahkang hte mungdan ting nga ai masha ni a ahkaw ahkang hpe hkungga na matu pahkam jaw ya lu nga ai. Ndai lachyum mahkra, mungdan ting simsa lam, tara rap ra na awng dang lu na sakse sagan hte hkrak re ai ninggam hku, mung masa bawng ban ai lam galaw ra nga ga ai. Bai nna, shinggyim ahkaw ahkang hpe hkungga na, lamu ga kashun ai amyat htuk ai lam ni jahkring kau, mung masa uhpung uhpawng ni mung shada da langai hte langai hkungga let, kaja ai yaw shada lam hte, mungdan simsa lam hpe bai gram lajang galai shai ai lam hta shang lawm nhtawm, simsa lam sali wunli lu na matu, tara rap ra lam hte, mungdan ting bai gram lajang ai lam galaw na matu rai ra nga ai. Bai nna, Wunpawng rapdaw kata shara la tawn da sai ningbaw ni, mungting masha ni yawng simsa lam tsun jahta ai shaloi, lai wa sai jen na mungdan a hkrat sum lam hpe chye na hkap la nhtawm, mung shawa masha ni yawng hte myit hkrum mang rum rai, tara rap ra lam hpe madung tawn nna, simsa lam lu hkra gaw gap sa wa ai hta lahkam sa wa na ra nga ga ai. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Mungkawng Jau Ginwang Namseng mare lawk 3 kaw shanu nga let e, Kanbaw maga mungli a majaw Pawng Wa ginra kaw du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. RVA magam gun ni hte RVA lamang hpe hkap la madat nga ai mungchying sha ni yawng, ngwipyaw hkam ja, mying ngwi simsa ai chyeju hkam la lu mu ga akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai a kasha rai nga ai Htoi Seng Sin, Pedro Aung Seng Dan, Jacinta, Jamun, shan nau ni ya ten machyi makaw ai lam n nga, ngwipyaw hkam ja ai hte hkawm sa lu mu ga, ngai kanu sumsan kaw nna akyu hpyi ya ai hte ma ni hpe, tinang a kasha zawn yu mada ya nga ai yawng a ntsa mung Wa Karai Kasang bau sin ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Shawng de Sumprabum Bum Jau Aseng Si Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Ngai gaw Miwa mung kaw dut sha hkrum nna, kanu mungdan na nta masha ni hte rai n lu hkrum, n lu matut ai ten hta, n myit mada ai sha, ngai hte kahpu daw ai hpubawk Karu Naw Awng hte WeChat ga shaga chyai hkrup ai kaw lu hkrum nna, ngai grai kabu nna, Miwa mung kaw dut sha hkrum ai lam hpubawk hpe tsun dan nna, hpubawk hte hpuba Htingnu Kawng Jali, shan nau lahkawng yan ngai, na nta masha ni hte lu matut mahkai hkra karum ya ai majaw, grai chyeju dum ai hte, nan nau lahkawng yan hpe Wa Karai Kasang tutnawng hpau sin makawp maga ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Sai Pru Yang kaw shanu nga nna, ya sumsan kaw du taw nga ai Francisca Jang Ma Bawk Ja gaw, Hpakan Seng Tawng Singmu Jau Ginwang nnan hpe lu hpaw shawan la lu ai hte, Wa Jau hpe hkalum la ai lamang hpe galaw la lu sai nga, lai wa sai ten hta na lu ai majaw grai kabu ai hte, matut nna mung grau grau rawt jat galu kaba wa u ga hte, Seng Tawng Singmu kaw shanu nga ai nawku hpung masha ni mung, dai hta grau nna, ap nawng gun hpai shakut lu mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Sawbung Jau Aseng Maria Sara Ninghtawng Hpang Hkung Yang mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Ba gaw, hkungga ai kanu kawa myit su ni hpe shadum jahprang dat malu nngai. Anhte nkau mi chye tsun ai, anhte kanu mungdan kaw nga ai, Miwa mung nga ai daram n galaw sha ra ai nga tsun ai ni mung naw nga ai. Miwa gumhpraw 500 lu jang gaw, n ma jeyang bungli mung n sa ra ai nga chye tsun ai ni mung naw nga nga ai. Wunpawng myu sha nkau ni a myit masa gaw grai naw sharai la ra nga ga ai. Bai nkau ni chye tsun ai gaw, anhte Miwa ga kaw ten tup galaw sha ra ai, anhte Myen mung gaw pyaw dik dai ram mung n ba ra ai nga chye tsun ai. Dai majaw, anhte Wunpawng nkau ni myit masa gaw grai naw galai shai la ra nga ga ai ngu ai hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai zawn re ai myit ni hpe i lawan galai shai kau nna, shada da karum shingtau pawn ba akyu hpyi karum ya nga hkat ga ngu, tsun gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Nmawk Chye Nan Jan Mai Kawng kaw shanu nga ai Monica Maran Adim gaw, ya ten hta mung masa lam amyu myu a majaw, dum nta hpe n chya n hpra kau da let, tinang a asak lawt lu daw hprawng hkawm koi yen nga ai kanu kawa kanau kana kaji kaba yawng a ntsa myit kaji karen ai lam hpa n hkrum n hkra u ga, yawng a ntsa Karai Kasang tutnawng e bau sin makawp maga ya nna, shim lum ai chyeju jaw ya u ga, ya ten mung masa shuk shanut ai zawn simsa ai ten mung du wa na re ngu myit hta bang da let e, anhte a myit hpe shaja da let e, Madu Karai Kasang kaw tutnawng akyu hpyi nga ga ngu tsun gun jaw dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ntawng Ja Ying shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Aurali mahkawn dai, jan hte shata ngwi mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jau Ginwang hta shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung hting shung kaw dung ai Esther Dashi Hkawn Ra kaw nna, shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, tsawra ai kanau Luka Dashi Tu Hkawng, Karai Kasang a bausin makawp maga ya ai chyeju shingni npu hta, ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai lam ni hta awng dang lu ga, kyu hpyi karum ya dat ai hte, dum nta masha ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte myit dum shakram dat nga ai. Pangkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung, Shwili Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai, Bulu Hkawn Nu kaw nna, ya ten Lungshawn Jau Ginwang, Kau Nawng mare hta shanu nga ai, Chudwi Bulu Yaw grau nna ngwipyaw hkam kaja ai hte, sak lu ai chyeju hkam la lu ga, akyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe pyi shawn da nga ai. Ya ten Singkabu mungdan hta magam bungli galaw nga ai Julia Labang Tawm Num kaw nna, ya ten shara shagu hta chyam bra nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe Madu Karai Kasang Wa bausin ya ai hte, ngwipyaw hkam kaja ai, kabu gara simsa ai chyeju ni hkam la lu nna, yawng ngwipyaw simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Namling Pa Jau Asai munglu shara nhtawm, Pagarai mare kaw shanu nga lai wa nna, ya AD 2000 ning IDP camp kaw shanu nga ai, Ana Kalau Nang Awn kaw nna, hka bra nga ai makyin jinghku ni hte bai hkrum tsup lu mi ga, anhte yawng a ntsa, Karai Kasang tunawng bausin lam woi madun ya nga u ga, myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, Ana Kalau Nang Awn hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai jan hte shata ngwi mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai. Na gaw na tsaw mi ni, na shi langai zawn lui na, nye prat hpe simsa lam ni nang jaw ya. Nye gaw na tsaw mi ni, lunghkrung langai zawn ngang grin, na prat hpe maga ya na prat dinggrin. Jan lapran na nye prat hpe, chye na masang dum myit hte, ja det hta grau ai myit dinglam nang jaw ya. Sumsaw ten ni na rai tim, a na tsaw myit gaw n yawm, grau grau she, ni hte wa sai myit ni wa. Hten mat hkra laru wa ting, a na tsaw myit n-gun hte, myit hkrum let lam htum du hkra ngai sa na, rau run na, a na tsaw myit nang dinggrin. Prat htum hkra, a na tsaw myit nang dinggrin. Na gaw na tsaw myit ni, hka shi langai zawn lui na, nye prat hpe simsa lam ni nang jaw ya. Nye gaw na tsaw myit ni, lunghkrung langai zawn ngang grin, na prat hpe maga ya na prat dinggrin. Jan lapran na nye prat hpe, chye na masang dum myit hte, ja det hta grau myit dinglam nang jaw Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.